Tasan padusi kini ko payah mandapek jodoh laki-laki tu, nyo ka etek se nyo sukonyo. Tak gilo-gilo je tek, baa lah etek mangadapinyo dang tu. Etek gilo ko mah. Amang dang ang kecek den gilo ko rundang, ndak picayo baa lah ang ko. Pailah dari siko lah. Nyo urang batanyo ka etek, baa etek stres ko, berang ka berang karajo kan ndak ka dikinek mah. Baa lah ndak ka berang etek. Karajo lalak ka malala se, urang gaek nak tolong di rumah tu. Tolong lah mamasak gaek, ka rancak tau awak anak gadih. Apolagi urang, awak urang Minang lo, malu lah awak ndak pandai mamasak, masak aia se nan pandainyo. Ah, rancak nyuik se tang aia lah model tau. Anak bujang kini ko ndak lah tau diuntuang lo. Mahabihan pitih urang gaek se karajo. Ndak dutak namonyo itu tu. Elok-elok se lah, kok di rantau, kana urang gaek, telepon nyo gaek. Nan nak padusi, jan mati karancaan jo. Elok-elok se parangai awak urang Minang, bangkik batang tarandam lai jadi. Anak gadih etek, jan pai malala-lala ndak, sanang se di rumah, awak anak gadih rancak ka dipakai urang, makonyo sanang se di rumah, indak buliah pai malam minggu. Sasuatu yang baharago ko, iyo lamo laku e gitu. Kalau barang murah, capek laku. Model tu lo status den kini ko mah, jomblo den bukan bararti indak laku. Den tahanlah santiang, den nyo pitih kalua, banyak lo bapacaran tu mah. Kamu bohong. Nggak ada, Pak. Kamu bilang ke semua orang nama kamu Uwe, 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 Ustaz, nama kampret apaan tuh? Kapan saya ngasih nama kamu kayak gitu? Coba jawab. Jelaskan sama Bapak, cepatlah. Orang tua aja yang ngarang-ngarang itu, Pak. Ah, banyak bacot lo. Iya, serius, Pak. Gue sikat lo, kampret. Saya pengen terkenal. Baa kecek ang, Rul? Ka mintak baralek ang? Ka manikah ang kecek ang? Ka mangkana den sabagai kakak ang ko, ha? Danga den. Ndak ka mandanga, lah jaleh ang. Harus lo den manunggu ang baralek lo, baru den ka baralek. Taniayo den dang, lele dang. Alah palak den mancaliak ang ko mah. Ang alun jo baralek lai doh. Jan ado lo tulak-tulakan model tu lai, kecek ang sia den ko, den ko kakak ang ko. Tajaleh deh ang. Lapen, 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 lapen je den. Ang tabilo baralek ang. Jodoh ang tak ado rawas ang. Ah, iko dang ko ah. Eh, lagi jo ko. Ko, ko, ko. Ko. Ang ambiak pistol ko, rancak ang tembak sudah. Ang tembak den, ang tembak sudah lah, rancak mati sudah lah. Ang tabilo ang ka baralek. Lamo den manunggu ang baralek sampai kini ah. Harus lo den manunggu ang dulu. Daripado model tu. Rancak mati den lai. Taniayo den gara-gara ang, harus lo den manunggu ang baralek dulu, baru den bisa baralek. Lah bara umua den ko. Ang alun jo dapek jodoh lah tu. Tahu den nyo ang tu kakak den, kakak den. Eh, kalau papa kamu kawin lagi, mau nggak satu aja? Eh, kalau punya adik mau? Dari istri yang kedua ya. Yo, sebutkan lima macam. Lima jenis nama ikan ado, gampang itu. Masa nelayan nggak bisa kebangetan kali itu. Monggo yang pertama. Ikan lempong. Hah? Lempong. Ikan lempong. Ada ya, Bu, ya, ikan lempong namanya? Oh, ada. Oke, bagus. Yang kedua, ikan rampang, Pak. Karampang, Pak. Ikan rampang, ada rampang nama ikannya, Bu, ya. Ikan rampang. Ya udahlah, ambillah sepeda. Tiga saja nama ikan. Nama pendeknya juga nggak apa-apa. Ayo coba. Ayo coba, banyak itu, ayo. Nomor satu, ikan rampang. Oke, ada. Yang kedua lagi, ayo. Yang kedua, yang kedua. Ikan lapia, Pak. Ikan lapia, ya udah, yang ketiga lagi. Ikan kantang, Pak, ikan kantang. Eh, bagus kamu pintar ya. Ikan tang kantang. Ya udah, ambil sepedanya sana, monggo. Kalau buliah tahu, apo prinsip iduik dek Imeh ko? Ah, model ko ah. Limo puruik di ateh meja, kok indak inyo manuruik awak mangaja. One by one, two by two, ndak talok jo tangan, bae jo bato.